Već se 14 godina bori sa uznapredovalom plućnom bolesti. Ovisi o lijekovima i kisiku i živi sama. Ankica Koretić, 65-godišnja Križevčanka vedrog duha, naučila je živjeti sa svojom zdravstvenom manom. Meni vam je najveći problem pluća. To znači KOPB, kronična opstruktivna bolest pluća, i još to je sada zadnji, kao više nema dalje nikakvih naziva, bilo VAK se zvalo, onak, sad se zove GOLD. To znači da sam već tam, s one strane. Iako je na aparat za kisik priključena 18 sati dnevno i on joj pomaže da pravilno diše, prisjetila se i nekih teških trenutaka na putu do hitne. Inhalator Cipla se zove, to mi je prefino. Jutro se moram, jutro i na večer inhaliram i dobijem prohodnost, a to mi je najbitnije. Mene je samo strah da mi se ne začepe i onda sam... Znate, dok me v auto su me znali voziti, a ja sam bila skroz bez zraka. Dok sam s nogama tražila po šoferi šajbi zraka. Nemojte zamisliti kakve su to muke. Muke. U međuvremenu je oboljela i od dijabetesa, a na operaciju plućnog krila ne može jer ima tumor u srcu i boji se da se više neće probuditi. Prilično dobro se nosi sa svojim problemima, kako kaže, a muči ju i to što sve teže pamti. Jako puno sam zaboravila stvari, ne moram vam niti reći. Jako puno zaboravljam stvari. Ne znaš, eto, i sad mi neke pripovedaš za 5 minuta, me pitaš, nema šanse da to znam. Tek sutra budem znala. Kćer joj živi u Zagrebu, pa kad nije u blizini, u pomoć joj uvijek priskoče dobri ljudi na koje uvijek može računati. Da su to čuda, onda dobro da imam tu doli susede dobre ko braću. Oni me svako jutro, svaku večer dojdu posjetiti, naprave mi svega i kuhaju, donesu mi ručak, to ima milina od ljudi, Bože dragi, da njih nemam. Onda v noći zovem na mobitel, onda više znaju da s mobitelima spiju i onda znaju da mi je teško, odmah me zovu hitnu, dojde hitna, otpaljaju me, oni me dolje napikaju s injekcijama, već znam i sama kakve injekcije dobivam i onda preživim. I zaposlenici Križevačkog crvenog križa su jedni od njih. Često obilaze Ankicu, a o njima ima samo riječi hvale. One su mi isto spas u zadnji čas. To je velim, iz početka sam. Dok je lijepo vrijeme, super, sve naprave, pometu, počiste, po prozore, zavese, nema kaj nema, i uvijek kosi, Ja imam samo reći duboke hvale za njih, a pogotovo ovakvo vrijeme dok je Isuse Bože, tu čekaš ptičicu da ti pomogne, ne dok ti neko ovak dojde. Baka Ankica je bez obzira na sve sretna što je još uvijek živa i što je uvijek okružena ljudima na koje može računati.